Ram pam pam, wszystko leci. Witam cię serdecznie, Dawidzie. Witam cię serdecznie, Mikołaju. I witam również wszystkich widzów w pierwszym odcinku z nowej, w tym momencie zapowiedzianej serii podcastów. I dzisiaj tutaj właśnie z Dawidem w takiej porze, w zasadzie ciężko już powiedzieć, dnia, nocy. Mamy w tym momencie dokładnie godzinę za 21 już w zasadzie. Jest to godzina 00:41, także godzina już poważna i rozmawiamy sobie na tematy takie właśnie tematyczne, czyli poruszymy taką myśl, która się napatoczyła, jak skutecznie wakacje w mieście spędzić, jak przeżyć je, jakoś tak generalnie wyjść z tego bez uszczerbku na zdrowiu i no właśnie, Dawidzie, co ty myślisz na taki temat? Cóż, w ogóle mi się podoba, jeszcze zacznę tutaj w ogóle, jeśli chodzi o całą koncepcję. To mi się podoba, bo zawsze podcasty były spoko, bo można było, domyślam się, że nie wrzucasz kamerki, tak? Nie, ja nie No będę straszył ludzi właśnie. pyskiem o tej porze. Także to są fajne rzeczy, bo na przykład takie długie vlogi, czy audiologi, czy podcasty były zawsze spoko, bo sobie na przykład osoba może, nie wiem, wrzucić to na fona, sobie posłuchać, tak? Tak. Może sobie na przykład grać w CS-a i sobie słuchać, o czym mamy do powiedzenia i wtedy nie musi się skupiać na ekranie, bo tu się i tak na ekranie nic nie wydarzy. Ale jeszcze może rozpocznę tutaj ten cały temat związany właśnie z spędzaniem wakacji w mieście, więc tak. Teraz jest pytanie, czy mieszkamy w dużym mieście. Bo co, Bytom No tak, no jest... generalnie, znaczy, no Bytom się zalicza do dużych miast, bo duże miasto to jest powyżej ile? 100 tysięcy ludzi? To 150 nie tysięcy wiem, ludzi? ciężko, ale uznałbym, że powiedzmy 100 tysięcy to jest duże, No to dobra, no. Bytom jest dużym miastem. A ile ma Bytom? 170. A widzisz, a ja ostatnio jadąc z Bytomia do Katowic, teraz postawiali takie z KZK GOP-u, postawiali takie różne fajne maszynki, gdzie można bilet kupować albo załadować tą taką kartę miejską, nie? Aha. Osobiście nie posiadam karty miejskiej, bo no, nie wiem zresztą nawet jak się z tego korzysta. Może Też ktoś nie mam. używa, bo to się gdzieś ładuje przez internet, można naładować Ja, podobno i coś potem takiego. iść. Problemem jest taka rzecz, i to jest też związane z wakacjami, że dużo osób podróżuje teraz autobusami, bo jeździ na baseny, zalewy, imprezy i tak dalej. I tam też są właśnie w autobusach są dwa rodzaje właśnie tych, jakby to nazwać, jak to się nazywa? K- k- tr, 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 Nie wiem, Trytowników, nie wiem o czym mówisz w tym no, momencie. kasowników. Aha, Jeden to, jest no. podstawowy kasownik, to jest taki, że wsadzasz tam bilet I nabija. i on ci robi tryt i ci nabija. Albo Taki robi papierowy. dziurki. A ten najnowszy to jest taki połączony z systemem elektronicznym, a dokładnie chyba z siecią internetową, która po prostu z twojej karty, takiej plastikowej, bankomatowej można by Aha. powiedzieć, jeśli masz ją załadowaną, tam powiedzmy masz na niej pieniążki, to ci pobiera pieniądze tak jak za bilet. To jest podobno wygodniejsze, nie wiem faktycznie. No i ostatnio dużo osób jeździ sobie okres wakacyjny i sobie jeździ tymi autobusami. No i ci powiem tak, ciężko przeżyć w mieście, korzystając z komunikacji miejskiej, bo niestety jest gorąco, a klimatyzacji brak. Owszem. Ale jeszcze wracając do tego tematu małe miasto czy duże, to jako, że jestem z Radzionkowa i tutaj mamy 17 tysięcy, 17 tysięcy, było więcej podobno, ale niestety ludzie się wyprowadzają. Też jest taki oczywiście trend, że no, coraz mniej tych dzieci się rodzi w rodzinach, nie ma czasu, trzeba robić, nie, i tak dalej, wiesz o co chodzi. Wiem. No i coś to tak powiedział, Oby, jakbyś już planował, oby ale robił. ja, tak jakbyś robił, ale nie masz czasu, kiedy ty dziecko sobie zrobić, nie? Tego No. bajtla. No ale no i teraz tak, no i w małym mieście, słuchaj, ja ci powiem tak, jakie atrakcje w Radzionkowie możesz, że tak powiem, napotkać. Jako małe miasto oferujemy nawet dużo rzeczy, jeśli chodzi tutaj o tak zwany MOSIR, czyli Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. No powiedzmy, nie wiem jak w Bytomiu, ale ja ci będę wymieniał. Basen miejski jest, tak? No tak. A czy macie otwarty Tak, basen? mamy w parku Kachla duży I basen macie otwarty. I polecasz go, czy nie? Polecam, jak najbardziej. W tym roku jeszcze nie byłem, ale generalnie lata wstecz, głównie za bajtla, to i 2 miesiące się tam potrafiłem przesmażyć, także polecam.
No, u nas jest na tak zwanej Księżogóra, Księżej Górze. tak, to Tam wiem. podobno Arka Noego się rozbiła. Nie wiem, czy to prawda. Takie są fakty. Takie są fakty. No, mówię jak jest. No i moi drodzy, już wracając tak na poważnie do tematu, to tam mamy basen miejski, który jest systematycznie odnawiany. Ostatnio nawet podrożały bilety, ponieważ do tej pory kosztował bilet 3 zł, teraz chyba kosztuje 5 czy 6 zł. Ponieważ oni odnawiają ten basen, dobrze, że coś się dzieje, tak? Wiadomo. Są korty tenisowe, nawet się zdziwiłem, że jest coś takiego, specjalne takie miejsce do gry w bóle. Wiesz co to są bóle? Nie wiem. To są takie, to jest, nie wiem czy to sport, czy to jest bardziej rozrywka, ale chyba sport. Mianowicie to przeważnie się gra na piasku i rzuca się ciężkimi kulami metalowymi w kierunku jednej na samym początku rzuconej małej Aha, kulki. dobra, to już wiem. To I już te, wiem. które są bliżej, tak, te tak. zdobywają więcej punktów. I nawet specjalnie dla takiego właśnie, nie wiem, sportu zrobiono miejscówkę. Są korty tenisowe, bóle, jest boisko, bardzo fajnie, jeśli ktoś chce, to przychodzi sobie, wrzuca tam do automatu i mu oświetla, oczywiście za parę złotych tam na godzinę. To jeszcze dodatkowo. Boisko jest, ale nie takie orlik, tylko boisko na normalnej trawie, tylko problemem jest to, że to jest dzikie boisko. I wiesz jak to się kiedyś grało? Kępy trawy, można się wywozić, wiadomo. no wiadomo, za bajtla się biegało. Ale co jest fajne, można biegać i bardzo dużo osób biega w miastach. I powiem szczerze, że ten trend biegania jest całkiem spoko. Ja niestety ze względu na moje zdrowie, to ja kiedyś biegałem, teraz mam problemy troszkę z kolanami, więc niestety nie mogę sobie pozwolić na takie bieganie, ale powiem ci, że bodajże, no nie wiem, bo jesteśmy młodymi ludźmi, ale czytając i słuchając niektórych właśnie z takich poprzedników, którzy mówią, że 10-15 lat temu czy 20 lat temu nie było do pomyślenia, że ludzie tak aktywnie spędzają wolny czas w mieście, to znaczy biegają, po prostu po chodnikach biegają, w parkach i tak dalej, nie? No i to jest fajne, nie? Bo fajnie się ogląda osoby, które po prostu robią coś aktywnego. I jak jest jeszcze fajna pogoda, można to połączyć na przykład jeśli ktoś ma na przykład jakiegoś smartfona, można to połączyć, że sobie gdzieś biegasz i robisz jakieś zdjęcia. Przykładowo, jeśli mieszkasz w dosyć fajnym, atrakcyjnym miejscu, możesz sobie biegać, pokonywać jakieś fajne trasy wcześniej założone. Aplikacje typu Endomondo No oczywiście właśnie. angażują do tego, mobilizują do tego, aby oczywiście pokonywać swoje jakieś postawione tam wyżej tak zwane challenge, wyzwania. No i na przykład wtedy widzisz, że idzie ci dobrze, że robisz progres, a dodatkowo możesz sobie na przykład gdzieś jakąś fajną trasę objąć. Powiedzmy, nie wiem, biegniesz na Kopiec, tak? Na Wyzwolenia. Piekarz. No, albo w ogóle w inne miejsce, na Księżogóra w Radzionkowie. I sobie możesz na przykład zrobić chwilę przerwy i możesz sobie gdzieś tam fotki poszczelać i tak dalej. No, także fajna sprawa. A strasznie dużo osób jeździ na rowerach też. Co jeszcze mogę powiedzieć? Baseny są spoko, tylko że baseny miejskie troszkę, jak byłem mniejszy, to nie zwracałem na to uwagi. Nie wiem, czy ty też tak miałeś. Ale na co dokładnie? Na higienę. Aha, znaczy, no, na tym, znaczy nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo, ale na tym basenie akurat odkrytym w Bytomiu, to on jest zrobiony w takim miejscu, no już mówiłem, ten basen jest w środku parku, w zasadzie parku imienia Kachla, to jest taki park, który w zasadzie parkiem tego można było nazwać za Niemca, a teraz to jest taki las już bardziej, on jest tak trochę zapuszczony, no, że po prostu tam sobie te drzewa porosły tak dziko i bez jakiegoś tam porządku, ale no powiedzmy park. I to właśnie, i co z tego wynika? Ten basen jest tak zbudowany, że przechodzimy przez taki jakby domek, tam gdzie kupujemy bilety i je sprawdzają i jest otoczony takim płotem i generalnie jest możliwość przed tym domkiem, jest to tak zbudowane, że można bez problemu przez ten płot przeskoczyć i nikt tego nie zobaczy, bo tam akurat nie stoją żadni strażnicy czy tam ratownicy i no i często się zdarza, że taki element bytomski patologiczny w postaci, no różnie to cyganów, czy to nie cyganów, żeby nie było, że tylko jedną grupę tutaj etniczną dyskryminuje,
przez ten płot przełazi, no i po prostu, no a potem na basenie już no zachowują się jak zachowują, czyli no tam piją piwo, tam pokryją walem jakiś gorzu, potem włażą w brudnych ubraniach do basenu i tak dalej. No tam jest co prawda walone tego chloru do wody tyle, że jak otworzysz oczy pod wodą, to ci wypłyną. Mhm. No ale mimo wszystko to, no trzeba uważać, nie można pod żadnym pozorem włazić na przykład do wody i zostawiać na przykład portfela czy telefonu czy jakichś dokumentów bez opieki w ogóle, no bo można już ich nie odzyskać a potem tam się żalić do kierownika czy do ratowników, że ktoś to ukradł, no to raczej to już niczym nie poskutkuje. Także no mi to za bajtla jakoś nie przeszkadzało, ale jakby ktoś tak chciał na przykład pójść sobie w wolny dzień, powiedzmy, z rodziną wypocząć, no to by mógł być jakiś problem. No i No. śmieci, i śmieci jeszcze, Mieć to jest słabe. jak tam, wiadomo, basen bodaj jest czynny od 9 do bodaj 5 czy 6 wieczór i po 2 czy 3 godzinach, jak ludzie już tam sobie, bo wiadomo, nie, że ludzie przynoszą swoje jedzenie, ale oprócz tego też idą tam do tego takiego baru i tam Mhm. kupują takie tam hamburgery, zapiekanki, frytki, wiadomo, batoniki, No, ludzie, no tak jest. No. No, Ludzie no. to są świnie, jak to No, można ciulstewka, powiedzieć, bo jakieś niestety- soczki, tak. I potem, no i 2-3 godziny i te śmietniki, one już są przepełnione, no i to wszystko już się wala po trawie i nawet czasem mi się zdarzyło, że trzeba było uważać, żeby na przykład w jakąś stłuczoną flachę nie wdepnąć i sobie nie to już rozwalić jest nogi. okropne. No. Najgorsze jest to, słuchaj, bo jeszcze jest alternatywą oczywiście, bo jeszcze tak wracając do tematu tej higieny w basenach, to oczywiście nie zwracałem na to uwagi, jak byłem mały, bo po prostu byłem podjarany tym, że jestem gdzieś tam z rodziną. Potem był taki okres, bo na początku się chodziło czy tam ze starszym rodzeństwem, albo chodziło się z rodzicami, a potem wszedł ten wiek już tych parunastu lat, że już tak mama gdzieś tam już zaczynała samemu, oczywiście pozwalała samemu gdzieś tam wyskoczyć czy ze znajomymi na basen. Oczywiście wiadomo jak to jest, no znaczy no nie wiem, jeszcze nie mamy dzieci swoich, ale na pewno też będziemy się martwić. Wiadomo, się martwiły o nas, czy tam rodzice, czy dziadkowie, więc nie chciały tutaj puszczać gdzieś na basen na cały dzień, bo wiadomo, że dzieci to jak wyjdą o 10 rano, to wrócą o 18-19 z basenu, no bo fajnie po prostu, jak się No płaci, tak. to się bawi. To jeszcze nie zwracałem na to uwagi, że tam jest dużo chloru, czy czasami po prostu ta woda już jest mętna, a teraz tak po latach sobie dopiero zdaję sprawę, w jaki sposób się nalewa tą wodę, się ją chloruje, bo przecież nie wymienią ci wody, No tak? tak. Co tam ludzie robią przede wszystkim. O, I wszystko. I to jest straszne właśnie, nie? Dlatego alternatywą jest na przykład zbiornik wodny typu jezioro, zalew, coś takiego. No, rzek raczej u nas nie ma, żeby można No, było w jakiejś blisko rzece jakoś się tam... raczej nie. Raczej nie, no do Bytomki ani Szarlejki bym nie radził się tam zbliżać, bo Wiecie, można ugrzęznąć. Można spróbować, ale... Można spróbować, ale może być ciężko z wyjściem. No wciąga podobno jak hazard, tak to mówią. A jeśli chodzi o zalewy, no to na przykład najbliższym to chyba mamy tak, jeśli chodzi od strony Katowic, to tam mamy co, Pogorje, No tak? tak. Pogorje, mamy też na przykład, No mamy jeśli chodzi Hechło, tutaj od w mojej ogóle to mamy niedaleko. Hechło, czyli Hechło Nakło. Mamy Świerklaniec. Wbrew pozorom, tak, Świerklaniec, tylko że ze Świerklańcem jest tak, że Świerklaniec jest zbiornikiem wodnym, w którym jest generalnie zakaz kąpieli. Aha, Jest, to nie wiedziałem. tam nawet. jest, to jest zbiornik wodny, który, to już schodzimy na tematy takie, jakieś takie za bardzo, wiesz... Techniczne. No techniczne, nie? Ale chodzi o takie zbiorniki typu właśnie jakieś dzikie zalewy, czy zalewy, które powstały w sumie z głupoty, bo na przykład większość takich rzeczy jak Hechło, które było kiedyś, jak to się mówi, piaskownią, chyba tak, Znaczy, że po prostu to tam zostało zalane. No tak, tak, no, tak, po prostu jest zostało to piasek. zalane i tak to powstało. Tak większość powstaje, bo na przykład w Krakowie, czyli z jednym z największych miast w Polsce, mimo wszystko, mimo tego, że jest to wielkie miasto, to jednak jest gdzie spędzać wolny czas tak aktywnie. Bo ci powiem, że w Krakowie ostatnio, jak też tak dużo jeżdżę, to jest kilka zalewów. Na przykład jeden
zalewów, to za dużo powiedziane. To są po prostu zbiorniki wodne, które gdzieś tam z kamieniołomów powstały, Mhm, tak? Miejsca, które zostały po prostu gdzieś już wyczerpane, gdzieś tam się wydobywało jakieś powiedzmy czy kamienie, czy inne surowce i po prostu to zostało zalane. I na przykład taki pan Makuła, szerzej znany jako Wąziu, też wstawił swego czasu materiał, tak? Z eskapady takiej, że gdzieś tam uczestniczył w takiej akcji nurków No, chyba, tak, tak, nie? tak. No i właśnie tam kiedyś byłem też, w tym dokładnie miejscu. I powiem szczerze, że tam jest bardzo fajnie, tylko generalnie jest tam zakaz Kąpieli. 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 To tylko mają tam bodajże możliwość takie grupy nurków. Ale to już schodzimy na takie ale wszędzie, da się wszędzie, nie wiem, w Warszawie, nie wiem, nie zagłębiałem się w ten temat, może ktoś z Warszawy nas ogląda, czy słucha. Natomiast co, oprócz basenu, jazdy na rowerze, biegania, no słuchajcie, kurczę, niektórzy popełniają taki sport, jakim jest, jakby to można było powiedzieć tak delikatnie, no. Niektórzy lubią opalać się publicznie. Co mam na myśli? Wiem, że jest ciepło, tak, wiem, że jest ciepło, ale niektórzy przesadzają. Mam wrażenie, że czasami pogoda wpływa też na sposób rozumowania. Bo wiadomo, powiedz mi, jak wygląda według ciebie facet ubrany w upał? Jak wygląda, no? Ale taki normalnie ubrany czy patologicznie? Nie, no normalnie. Jak No to normalny normalnie człowiek. ubrany facet, no to jest jakiś t-shirt, No. są jakieś batki tak zwane, znaczy batki na to jakieś galotki, tak zwana woda w piwnicy, ewentualnie przed kolana, jakiś letki szczewik, ewentualnie jakieś japonki, mogą być jakieś okulary przeciwsłoneczne, coś takiego. No. A jak wygląda według ciebie dziołcha, czyli kobieta? Ale też normalnie No ubrana. tak idzie w mieście sobie, No to tak? jakieś krótkie takie też spodenki, albo jakaś kiecka i jakaś koszulka, albo koszulka na ramionczkach. No widzisz. No. A niestety ja mam wrażenie, że niektóre po prostu osoby w mieście myślą, że są na plaży i nie chodzi o to, że chodzą w stroju kąpielowym, ale em, ludzie, mam wrażenie, że czasami mylą w ogóle miejsca, w których się znajdują. Chodzą ubrani w sposób nieodpowiedni. To znaczy, wiem, że jest upał. Najchętniej by było po prostu się rzucić do jakiegoś zimnego stawu. Ale denerwuje mnie to, że większość osób w takim upale po prostu traci zmysły. Ubierają się można przesadnie skąpo. Osoby przede wszystkim, które nie powinny, bo co innego jedzie jeszcze młoda dziewczyna, tak? Jedzie młoda dziewczyna, idzie w jakiejś tam kietce krótkiej i tak dalej, to spoko. Ale chodzą niestety osoby, które nie powinny raczej za bardzo tam szaleć. I to też jest smutne i tutaj się wiąże na przykład z komunikacją miejską, gdzie tak się zastanawiam w okresie letnim. To jest takie dziwne, że my się po prostu systematycznie myjemy i utrzymujemy Tak, tak, higienę. tak, tak, to jest Bo jak często. tak na przykład wsiadasz do autobusu i masz wrażenie, że nie wiem, ty wyszedłeś spod prysznica i to jest wszystko ok, ty pachniesz, a wokół ciebie wszystko po prostu śmierdzi. I ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że te tapicerki w autobusie są takie przepocone i w ogóle, czy że wszyscy wokół są zmęczeni, spoceni i w ogóle już mają dość. Nie wiem, ty I się sam nie masz myją. wrażenie, że wchodzisz po prostu do takiej rzeźni i wokół trupy są i już w ogóle takie, wiesz, śmierdzi to wszystko. Znaczy to jest urok miasta w lecie, no No wiadomo. tak. I to samo jest w autobusach, to samo jest w tramwajach, to samo jest w pociągach, jak są przepełnione. Może w trolejbusach też, nie wiem. Nie ma tu nigdzie trolejbusów chyba blisko. No właśnie. Ale jeszcze tak, bo wracając, bo głównym tematem jest jak przeżyć wakacje w mieście, tak, nie? tak. Jak przeżyć wakacje w mieście? Bo jeszcze chciałem powiedzieć, w moim mieście w Radzionkowie jest jeszcze na Księżej Górze, czyli w tym takim miejscu w sumie takim największym, takim najważniejszym miejscu, jeśli chodzi o rekreację i sport. Tam oprócz tych boisk, wcześniej wspomnianego basenu i takich spraw, miejsca do biegania, jazdy na rowerze, znajdują się, i to jest bardzo fajne, coraz częściej rozwijane w centrach miast tak zwane siłownie pod Tak, chmurką. tak, tak, wiem o czym mowa. Nie wiem, czy w Bytomiu też gdzieś Jest są. taka, jest tutaj ode mnie dosłownie 20 metrów.
A, to pareczku super. I tam Aleja są takie Marka. i hantle, są i ławeczka, Tak. I to jest wszystko spoko, bo to jest takie, Rowerek, że nie? zepsuć się No. go to raczej nie da, bo to jest tak zrobione, że to jest dosyć proste, ale jest to dosyć... można się pobawić tym, No nie? tak. I oprócz tego, obok właśnie tej siłowni, jest taki wskaźnik. Nie wiem, czy ty wiesz, że jest. No to chyba wszędzie jest taki, ale mamy magiczny kamień prognozujący pogodę. A Mianowicie, to nie mamy jest czegoś. to kamyk, który jest zawieszony na linie. A to tak, to kumiem. No to co kojarzysz, nie? No tak. Jeśli kamień jest mokry, to co oznacza? Że pada, No, tak? że pada. No dobra. Jeśli kamień jest suchy, to co znaczy? Że ciepło i nie pada. I nie pada, że nie pada. Jeśli pod kamieniem jest cień, co to oznacza? Że słońce jest w zenicie. Że jest słonecznie, dokładnie. Tak. A jeśli na samym czubku kamienia jest po prostu biały puch, to co No to znaczy, oznacza? że generalnie prawdopodobnie jest zima. Zima i jest śnieg, dokładnie. A jak nie widać kamienia, to co to znaczy? Że nie To, możesz to znaczy weź się połóż. Nie, no po prostu jest mgła. Jak nie widać, to jest mgła. Jeszcze co można powiedzieć? jak są Jeśli dwa? kamień się kolebie, tak zwanie, czyli po prostu z lewej do prawej, jeśli To, się to znaczy, porusza. że albo jesteś na Śląsku, albo w Japonii. I albo to, No blisko, albo po prostu trzęsienie. jest wiecznie. albo to. I jeśli kamień podskakuje w górę i w dół, to tu właśnie mamy ten podpunkt, Tak. czyli jest trzęsienie ziemi, tak? No a jeśli w ogóle kamień zniknął i pozostał sznurek, to co to oznacza? Że mamy tornado. No i mam nadzieję, że nie będziemy mieli takich problemów. Chciałem powiedzieć, wiesz? albo jesteśmy na bobku, ale... Podobno jeśli kamień zniknie, to trzeba zgłosić kradzież. Ale to już jest wersja, wiadomo, dla innych sfer. Tak. Dobra, co jeszcze możemy powiedzieć Ale o... jeszcze powinniśmy w ogóle powiedzieć czegoś takiego, bo... Znaczy coś takiego, no bo jak przeżyć, to powinniśmy powiedzieć, czego należy unikać za wszelką cenę. Także tutaj w tym momencie trzeba powiedzieć, musimy poruszyć, no bo wiadomo, wakacje, czyli czas wolny. Można go spędzać w różny czas, ale generalnie myślę, że w tym zakresie, w tej jakby rozpiętości różnych tych, jak to powiedzieć, aktywności, przez które można spędzać ten wolny czas, myślę, że w życiu wielu ludzi przewinie się przynajmniej kilkakrotnie, prawda, tak zwany alkohol. No i No, tutaj, Ale, tak, a może zanim alkohol, chciałbym zacząć, bo żeby był alkohol, musisz go kupić, a żeby go kupić, tu się pojawia podpunkt praca wakacyjna. I teraz właśnie jak przeżyć, to chciałbym właśnie zacząć może jak zarobić na wakacje, bo młode osoby, które po prostu, nie wiem, jesteś studentem, nie może nie studentem, tylko powiedzmy osoba, czy gimnazjum, liceum, może już trafiamy tutaj bezpośrednio do takich osób, które już gdzieś tam w takim okresie maturalnym, przedmaturalnym, to te osoby też potrzebują pieniążków, bo w pewnym momencie w życiu to, że masz 2 miesiące wolnego, czasami nawet więcej, bo w tym roku chyba dosyć szybciej te wakacje jakoś tutaj nastąpiły, nie wiem, jakoś tak nie śledziłem tego, ale to, że masz ponad 2 miesiące wolnego, przestaje być takie atrakcyjne w momencie, kiedy nie masz po prostu pieniążków, aby spędzić poza miastem. a pić się chce. Może nawet nie chodzi o picie. Pić się chce to tak, ale po prostu, żeby może gdzieś wyjechać poza miasto, żeby może po prostu gdzieś tam, choćby na takie tak zwanego kebaba, hamburgera mieć, gdzie jak się jedzie gdzieś tam poza miasto, właśnie gdzieś nad zalew, kupić sobie piwo, tak? Oczywiście pełnoletnie osoby, Wyłącznie. tylko i wyłącznie. No i teraz jest taka sprawa, bo jak zarobić? Nie wiem, czy ty pracowałeś kiedyś wakacyjnie? Oficjalnie nie. Oficjalnie, no dobra, ale nie chodzi o to, bo wiadomo, że każdy, czy większość osób pracuje nieoficjalnie. Nie no wiadomo, No dobra, no. dobra, bo nie będę cię pytał, czy ja, czy ty, po prostu. Przeważnie oczywiście są to sprawy, najczęstsza sprawa budowa, tak? Czyli jako pomoc fizyczna. Często, gęsto właśnie niektóre te osoby gdzieś tam, czy w rodzinie mają właśnie tak zwaną, mogą fuchę załapać, się zgłaszają, zarabiają dosyć dobre pieniądze, bo w ciągu miesiąca zarabią sobie naprawdę fajnie, natomiast się męczą, wiadomo. Ale moim zdaniem, jeśli osoba chce naprawdę potem sobie gdzieś pojechać w góry, nad morze i mieć pieniążki swoje, czy może sobie kupić telefon, to jak najbardziej w tym okresie, kiedy ma dużo czasu, to lepiej spędzić w ten sposób, niż na przykład siedzieć i oglądać tylko i wyłącznie demotywatory, kwejki i tak dalej od rana do wieczora, bo to jest stracony czas, nie?
Moim zdaniem. I jak się tak, też kiedyś gdzieś tam zarabiałem, czy tam miałem wolny czas, to albo wyjeżdżałem z rodzicami, albo właśnie gdzieś próbowałem sobie dorobić. I powiem szczerze, że jak się już dorobi, to też właśnie wtedy wpadają pomysły typu alkohol. I tu już właśnie ty chciałeś coś mówić. Tak, znaczy ja generalnie tutaj chciałem powiedzieć, jak już oczywiście tutaj już pomijamy ten fakt pełnoletności i tak dalej, i odpowiedzialności, i żeby jak alkohol spożywać w odpowiedni sposób i żeby nie przesadzić, bo przesadzić można wiadomo ze wszystkim, a z alkoholem szczególnie łatwo. Także jak już mamy te 18 lat, mamy już te pieniądze zarobione w ten czy inny sposób i decydujemy się na spożywanie, prawda, alkoholu, to powinniśmy pamiętać o takich rzeczach na przykład jak to, że alkohol nawet jeśli tutaj mówimy o objętości powiedzmy jednego piwa plus słońce i wysoka temperatura, to generalnie no to się, jak mówi Max Kolonko, to się nie dodaje. To, Nie, to jest sytuacja, która się nie może skończyć dobrze. Mogę tutaj przytoczyć jeden przykład z doświadczenia, kiedy to ja będąc na plaży nad polskim Morzem Bałtykiem w słońcu 35 czy przeszło stopni, dla ochłodzenia wypiłem sobie jedno piwo, po czym zaległem i nie mogłem się z tej wydmy dźwignąć. No generalnie, także pamiętajcie, że spożycie na słońcu prawdopodobnie skończy się w rowie. No, powiem wam, że ostatnio miałem taką sytuację, prawda, może nie bezpośrednio związaną z alkoholem, bo wtedy byłem zupełnie trzeźwy, ale jeśli chodzi o słońce, to niestety występują tego typu zagrożenia, jak na przykład udar słoneczny, tak? I problem jest to, że osoby, które po prostu opalają się, czerpią tak zwaną kąpiel słoneczną, to one się czują dobrze tylko w momencie, kiedy już schodzisz z tak zwanej plaży, czy tam właśnie wracasz do domu, wtedy człowiek czuje się taki znużony, tak? Często jest tak, że masz ochotę po prostu wrócić i jesteś zmęczony tak, jakbyś miał iść spać. Mhm. I problem jest taki, że często po prostu te objawy nie ustępują i wtedy na przykład człowiek odczuwa bardzo, bardzo przewlekłe bóle głowy, zawroty, Mogą być wymioty również nudności. już, No tak. I na przykład jeśli chodzi o alkohol dodatkowo w połączeniu z tym, człowiek już na samym, bo ja już tu mówię o powrocie, tak? Jeśli jesteś trzeźwy, to już gdzieś w domu czujesz się po prostu źle, chce ci się spać i tak dalej. Często taka drzemka, powiedzmy tam pół do godzinki, to pomaga. Natomiast jeśli chodzi o spożywanie alkoholu, w momencie, kiedy jest bardzo duszno, jest bardzo ciepło, to na przykład jesteś, już mówię, że nie na basenie, ale na takim zalewem, to wtedy już tak zwane jedno piwo, naprawdę już w tym momencie jesteś śpiący, jesteś zmęczony i najgorsze, co może być, to już wybrać się gdzieś po prostu w tak zwany rejs. Ja dam radę dopłynąć na drugą stronę jeziora, nie? Bo wtedy człowiek po prostu jest skierowany tylko i wyłącznie swoją głupotą i alkoholem też. A już nie mówię o tym, że już na samym brzegu człowiek potrafi usnąć, tak? Po tym piwie. To jeszcze gdzieś tam po prostu może złapać go skurcz gdzieś nad tym jeziorem. No i to jest słabe, to są takie nieprzyjemne rzeczy, ale oczywiście o tym trzeba powiedzieć, bo z roku na rok niestety coraz więcej jest zgonów związanych z utopieniem się i bodajże pierwszego tygodnia wakacji jakieś niesamowite statystyki były. Nawet nie powiem teraz jakie liczby, bo nie wiem dokładnie, ale mówili, że rekordowe i z roku na rok są rekordowe. Co to oznacza? Że ludzie się niczego nie uczą, że po prostu się nie przejmują. W większości są to spowodowane przez alkohol i to jest przykre. Bo młodzi ludzie, którzy mają wakacje, powinni super spędzać czas, szukać może wakacyjnych miłości, no to niestety tracą życie przez głupotę i tyle. Tak, ja tutaj pozwolę ci wejść słowo, bo generalnie może widzowie na YouTubie nie wiedzą, ale to wszystko jest nagrywane podczas audycji na żywo na serwisie Hitbox i tutaj na czacie tak jakby też uczestniczą w tej dyskusji generalnie widzowie. Pomimo, że pora już jest dość późna, bo 10 po pierwszej w nocy i tutaj Piroński Hanys 21 zarzucił, że cytuję, pierdzielenie jak w wakacyjnej propagandówce z ekspertem na RMF-ie. Ale to tak, z jednej strony może się coś takiego wydawać, ale tutaj naprawdę poruszamy takie podstawowe rzeczy, które mogą się wydawać takie oczywiste, no ale jednak, jak już powiedział Dawid, statystyki wskazują na to, no, że nie jest to takie oczywiste.
i że z roku na rok generalnie słyszy się o tym, że od tego do tego zginęło tylu ludzi, a w ten weekend tylu i to statystyki na tle tam powiedzmy Europy czy Unii Europejskiej w Polsce są niestety dramatyczne i u nas potrafi w ciągu jednego dłuższego weekendu zginąć tyle, co w innym kraju, powiedzmy wskutek wypadku samochodowego na drodze, więcej u nas w trakcie tego weekendu niż w trakcie pół roku w innym kraju. Także to są czasami statystyki wręcz zatrważające i warto o takich właśnie prostych, niby banalnych rzeczach mówić właśnie, żeby nie walić gorzoły na słońcu, bo to się źle skończy, bo się wpadnie do jakiegoś rowu i słońce cię przyświeci i dostaniesz udaru, a jeszcze do tego ktoś cię okradnie albo ci coś zrobi. Żeby na przykład, jak mówił Dawid jeszcze o tych kąpieliskach takich i o tym pływaniu po alkoholu, to już nawet nie powiem o alkoholu, ale żeby na przykład nie włazić, nie wskakiwać po prostu, nie włazić do jakichś takich kąpielisk, których nie znamy w ogóle, nie? Mam tu na myśli jakieś rzeki, jakieś jeziora, nie wiemy kompletnie jak tam wygląda głębokość, to może być tak, że wejdziemy i będzie wody po pasa, wejdziemy metr dalej i będziemy już mieli tam wody 2 metry pod stopami, także... Tym bardziej, że właśnie większość z tych miejsc, o których wspominaliśmy, zostało stworzonych na bazie, powiedzmy, tych takich, jak to się mówi, wykopalisk, nie wykopalisk, po prostu jakichś takich piaskowni, No tak. tam gdzie wydobywano kamienie, tak? I w tym momencie mamy nierówne podłoże. Mamy tak, że na samym brzegu mamy pół metra, robimy krok i tam jest 5 metrów. No i coś takiego Jest nawet przepaść. na Hechle już można. Tak jest Już można, dokładnie. no, Tak jest zaobserwować. dokładnie. A często to są jakieś zbiorniki czy zalewy nieszczerzone, także nie mamy ratownika, który tam w razie ewentualnie jakbyśmy potrzebowali pomocy, to on nam jej udzieli, także no generalnie jeżeli jesteśmy w jakimś miejscu nad jakąś wodą, nad jakąś rzeką, której nie znamy większą, no nie mówię tutaj o rzeczkach, które tam mają głębokość do kolana i można ją przejść całą wszerz, ale już jakieś takie, nie wiem, jakieś większe, jesteśmy na przykład nad Wisłą w jakimś miejscu, gdzie ona już powiedzmy ma kilkanaście metrów na szerokość, czy jakieś jezioro, czy jakiś właśnie zalew taki jak Hechło powstały w Misie po jakimś wyrobisku. No generalnie możemy, no wiadomo, wejść tam, zamoczyć się, jak to się mówi, potaplać albo popultać, ale żeby tam często to właśnie wskutek czegoś takiego, że ktoś się chce popisać, nie? Że on teraz pokaże, jak to nie umie pływać, albo że ja nie dopłynę, potrzymaj mi piwo. No i to się właśnie w środku takich miejsc to się bardzo często kończy tragicznie. No, niestety, niestety. No i to oczywiście ktoś powie, a dlaczego tak mówicie? Dlaczego tak mówicie źle? Dlaczego tak mówicie po prostu, no tak przykro tutaj już można powiedzieć pod koniec, no bo też oczywiście ten materiał nie wiadomo ile będzie trwał, bo jeszcze może nam przyjdą jakieś pomysły, ale jeszcze muszę powiedzieć teraz o takich rzeczach, które może najbardziej nas wkurzają w takim miejskim życiu, bo jeśli mówimy o miejskim życiu, słuchajcie, bo teraz jeśli ktoś sobie tak słucha od początku tego materiału, to powie, przecież miało być o miejskim życiu, jak przeżyć wakacje w mieście. Dlaczego wy gadacie o jeziorach, o pływaniu gdzieś tam poza miastem? A mianowicie, miejskie życie, wakacje w mieście, to są takie wakacje, gdzie uczestniczą ludzie, tak? Natomiast jakbyśmy mówili o jakimś takim wolnym, takim górskim życiu, gdzie jest po prostu dzika natura, to wtedy o innych rzeczach byśmy dyskutowali. I tu, gdzie są ludzie, niestety pojawia się problem głupoty po raz kolejny i najbardziej co mnie denerwuje, nie będę przeklinał, bo wiadomo co bym powiedział, najbardziej co mnie wiadomo co, to denerwuje mnie to, że na przykład nad takimi jeziorami, gdzie wstęp jest darmowy, oczywiście czasami na przykład na takim Hechle, gdzie jest blisko mnie, trzeba zapłacić za parking, no ale okej, no to już zapłacisz za ten wjazd, natomiast sam wstęp, kąpiel, przebywanie na plaży jest darmowe, a ludzie nie potrafią tego docenić i pijąc alkohol wyrzucają papierki, butelki, to jest najgorsze, gdzie popadnie. Często po prostu je rozbijają, ludzie często chodzą. Ja na przykład tak chodzę, bo tam jest też kawałek asfaltu, po tym asfalcie się chodzi, jest nagrzany. Jest to czasami przyjemne do pewnego momentu, kiedy jest zbyt ciepło, to wiadomo, nie? I człowiek chodzi tak po prostu o tych gołych stopach i może po prostu wejść w szkło. I to jest najgorsze, co może być, po prostu taka głupota totalna. Dlaczego ludzie nie potrafią po sobie posprzątać? Jeśli przychodzisz, pijesz alkohol, stary, mnie to nie obchodzi, możesz ćpać tam, możesz pić alkohol, możesz nawet
nie wiem, jakby to Geralt powiedzieć, chędożyć tam, ale stary, posprzątaj po sobie, weź to, wrzuć do śmietnika, a jeśli nie, to jakąś reklamówkę weź i zabierz to do siebie i gdzieś tam nie zostawiajcie tego, naprawdę to jest przykre. Słuchaj, na niejednej imprezie się było, tak? I na niejednej imprezie też się jakiś, czy alkohol się piło, czy po prostu się do późna było, tak? Że ludzie w pewnym momencie już tak, no to ja idę do domu, ten idzie do domu i tak dalej, ale jednak zawsze gdzieś tam pozostawał taki przynajmniej element tego rozsądku, minimalny, że jak przyniosłem 2 butelki, no to przynajmniej wziąłem je do tej jak to, nylon Beutla tak zwanego po naszemu i się brało gdzieś tam do pierwszego lepszego śmietnika się wyrzucało. I tak dla własnego sumienia czystego. Bo co, przyjdzie ktoś, depnie w to, rozwali sobie nogę i co? Ty nawet o tym nie będziesz wiedział, a ktoś sobie narobi problemów. Dla samego takiego instynktu estetycznego, żeby ładnie wyglądało. Jest natura, musimy szanować takie miejsca, bo na przykład jeżeli mieszkamy w mieście, to mało takich miejsc potem jest, gdzie można wyskoczyć w weekend, nie? No No jeśli tak. po prostu my to zawalimy tak zwanymi hasiami, śmieciami, no to będzie niestety słabo. Tyle chciałem powiedzieć. Mnie to najbardziej denerwuje, bo już nawet mnie nie denerwuje to, że przyjeżdżają sobie w takich miejscach publicznych, mniej bądź bardziej, młodzi ludzie i puszczają na cały głos z telefonów muzykę, jakieś głośniki przenośne i to stary, byliśmy też młodzi, mieliśmy paręnaście lat i też się jakieś głupie rzeczy robiło, ale jednak to jest najgorsze, co może być. Może to się z domu wynosi, nie wiem. Znaczy ja myślę, że z tym może być jak z tym śmieczeniem, bo faktycznie, że oprócz tego, że to niesie jakieś takie zagrożenie tego typu, że ktoś wywali jakąś flachę, ona się trzaska, ty w to wyleziesz, rozwalisz sobie nogę, czy jeszcze coś poważniejszego sobie zrobisz. Ale taki aspekt właśnie estetyczny, ale to już nawet nie mówię bo o ile ludzie mogą mieć takie, no bardzo, to jest złe myślenie i nie wiem szczerze mówiąc skąd ono się bierze, no prawdopodobnie niestety z domu, że jak jestem gdzieś powiedzmy nad wodą, nie, czy gdzieś w ogóle poza domem, no to wywalę flachę tam, czy wywalę puszkę, czy paczkę po chipsach, czy jakiś tam inny papier, czy kartonik po soku, no bo co mnie to obchodzi, no nie jestem w domu, to mogę wywalić. Ktoś pewnie przyjdzie i posprząta, nie? Albo to, nie wiem, rozłoży się. No albo Ale gadają, że stwarzają nowe miejsca pracy, no tak? tak, że to ktoś to posprząta i dzięki temu ma pracę. No ale ja byłem wielokrotnie świadkiem w centrum miasta, w centrum Bytomia. Mamy tutaj mamy to centrum handlowe Agora Bytom i widziałem raz sytuację, kiedy szła tam pani taka, no w wieku może 20 paru lat, generalnie elegancko ubrana, wystrojona i szła i odpakowywała sobie cukierka i cukierka zjadła, a papiurek, jak to się mówi, ciul pod nogi. Nie, no, No. szczególnie, że najbliższy śmietnik był od niej jakieś może 15 metrów. No tak, także widać generalnie, że niektórych ludzi już nawet nie powstrzymuje to, że są w jakimś takim miejscu ścisłego użytku publicznego, no, że no można by było zapytać kogoś takiego, a czy w domu też tak robisz? No ale no generalnie może ci ludzie też tak robią w domu. Także tutaj ciężko coś na podstawie tego wysnuć, ale to jest obrzydliwe. Obrzydliwa to jest praktyka i także też właśnie apeluję, żeby nie śmiecić, żeby generalnie to nie jest naprawdę wielki problem. Jak jadę nad wodę i wiozę tam flachę albo czy piwa, jakieś jedzenie, wziąć jakiegoś, jak Dawid mówił, nylon Beutla albo jakaś taśka, reklamówka, spakować to ze sobą, wziąć, wdupcyć do bagażnika albo wziąć, wywalić do najbliższego hasioka, śmietnika. Jak nie ma go nigdzie tam w pobliżu, to wziąć to ze sobą. No i to naprawdę nie jest jakiś taki wielki problem, a jak tak każdy by w tej materii sobie pomyślał, to myślę, że wszystkim by się żyło lepiej i estetyczniej. I wszystko by jakoś tak ładnie wyglądało. No. A teraz jeszcze tak może zmieniając temat, żeby już nie było tak, że mówimy o tych złych rzeczach, o złych aspektach. Może teraz pogadajmy o tych przyjemnych, może po prostu. Z czym takim kulinarnym kojarzą ci się wakacje? Ha, kurde, to ciężko w sumie powiedzieć. No, Znaczy, co tak, czy mogę ci dać podpowiedź? E, Węgiel,
Znaczy, no tak, tylko ja się zastanawiam, co tutaj wybrać z całej No, gamy no, potraw. Nie, no dobra, będę generalnie... mówił bezpośrednio, nie chodzi o potrawę, tu chodzi o No, grillowanie. o grill, no tak, to wiem. Grillowanie. I teraz tak, powiedz mi, co najbardziej uwielbiasz z takich rzeczy, które przygotowujesz? Czy to jest zawsze tylko i wyłącznie tak zwany wuszt, czyli kiełbasa, czy jednak czasami gdzieś coś innego tam się przydarzy? Znaczy, ja to generalnie z grilla Bardziej ogniska. krupnioczka, a z ogniska... Nie, z ogniska to tradycyjnie wóżd, oczywiście. Kartofle się gdzieś tam O właśnie, i tak zwane ciepnie. brat kartofle. Ja. To jest... One są bardzo dobre i na przykład powiem ci, bo ja na przykład bardzo często przygotowuję coś takiego, że grillujemy sobie rzeczy, czy tam pierś z kurczaka, czy szaszłyki, czy jakaś karkówka, czy kiełbasa, bo ja generalnie za kiełbasą nie przepadam. A dlaczego? Ponieważ ciężko dostać dobrą kiełbasę, czasami oczywiście już nie mówię o jakichś takich skrajnościach, że faktycznie da się ze świniobicia od osoby, która naprawdę ma swojską kiełbasę. A można, wczoraj spożywaliśmy Ciężko krupnioczkę. jakąś, ale tak, ale ciężko dostać taką dobrą kiełbasę, w sensie dobrą, że wiesz, że tam jest naprawdę fajne mięsko i tak dalej, czuć to. Dlatego wolę jednak takie konkretne mięso, ale co zrobić, kiedy na przykład w tym żarze, który wam pozostał, bo często jest tak, że może inaczej, rzadko kiedy, chyba że wam już się skończył brykiet czy węgiel drzewny, zostaje jeszcze mięso do upieczenia, a nie ma żaru. Zawsze jest to na odwrót, czyli już zjedliście co macie i jeszcze wam się tutaj tli jakiś tam żar, macie ten rozpalony węgiel. I wtedy właśnie, kiedy już ściągniecie wszystko z góry, można wrzucić ziemniaki i tutaj troszkę inne, bo na przykład w tych ogniskach to tak jak ty mówisz, brat kartofle, to tam się wrzuca po prostu ziemniaki tak w tych skorupkach, w to siano, w te ognisko, tylko pamiętajcie, żeby wtedy nie rozpalać w żaden sposób taki sztuczny, czyli żadnych benzyny Tak, tam tak, nie podpałek, używamy, nic takiego. żadnych plastików tam nie wrzucamy, bo po prostu Opon nie palimy. możecie się otruć, no pamiętajcie, tak samo jak będziecie sobie nad tym kiełbaskę robić na patyku, tak, nad ogniskiem, to pamiętajcie, żeby tam nie wrzucać jakichś takich kolorowych gazet, plastików, folii, no bo sobie pomyślcie, że to po prostu w tych płomieniach, w tym dymie w waszej kiełbasie się może znaleźć i to nie jest przyjemne. Czasami nawet bardzo, bardzo niefajnie potem to pachnie. Ale wracając do tematu tych kartofli, bo te z ogniska są super, tak? Spieczona skórka i Tak, tak tak. dalej, ale można zrobić w bardzo prosty sposób. Młode kartofle, moi drodzy, wystarczy tylko i wyłącznie dobrze umyć, żeby po prostu były czyściutka, ta skórka była czysta. I wtedy każdy z tych ziemniaków, kartofli owijamy osobno w folię aluminiową i w ten jeszcze pozostały brykiet, węgiel drzewny, który jeszcze nam tam jest rozpalony, jest jeszcze płonie, możemy wrzucić te ziemniaczki, przykrywamy, żeby ze wszystkich stron się i po jakichś 15-20 minutach, moi drodzy, mamy bardzo dobre ziemniaki z grilla, nie z ogniska, które po wyjęciu z folii aluminiowej są nie dość, że przypieczone, to jeszcze są super czyste, ponieważ umyliśmy je i były w folii i możecie je bez problemu całe zjeść z sosem czosnkowym. Także moi drodzy, macie nowy przepis. Jeśli nie próbowaliście jeszcze z grilla ziemniaczków w folii aluminiowej, to polecam wam zrobić sobie prosty sos czosnkowy na bazie jogurtu naturalnego czy śmietany, czosnek, może jeszcze troszkę kopru i macie naprawdę świetną przekąskę jeszcze dodatkową do grilla. Tyle chciałem powiedzieć, bo trzeba było coś pozytywnego tutaj powiedzieć. No to mamy też jeszcze a propos grilla, to generalnie nie, tutaj gama potraw, jakie można spożywać jest ogromna. Ja na przykład w ogóle lubię taki sam po prostu chleb, taki na przykład upieczony albo tak zwana żymła i do tego jakieś masło czosnkowe czy coś takiego. No z grilla w ogóle wszystko smakuje lepiej w zasadzie. Mi się wydaje, że wszystkie mięsne Tak, wyroby i podroby, to wszystko z grilla smakuje lepiej. I tu jest też ten taki aspekt, że myślę, że płomień nie... daje smak, wiesz, płomień Tak, daje tak, tak. smak i tak abstrahując tutaj odnośnie grilla, jest coś takiego jak na przykład robienie burgerów i powiem szczerze,
jest coś takiego jak burgery różnych takich wielkich koncernów. I tutaj możemy prosty przykład. Burgery robione w Burger Kingu są robione nie w oleju, tylko na płomieniu, tylko ten płomień jest gazowy. I czuć różnicę w potrawach robionych na płomieniu, ale też czuć różnicę robionych na grillu gazowym, Tak, a tak, tak, takim wiadomo. na prawdziwy węglu. To jest jednak całkiem co innego. Ja na przykład kiedyś chciałem kupić sobie grill gazowy, ale jednak stwierdziłem, że faktycznie ten zapach tego gazu bardzo wpływa na potrawy. A tutaj jest pytanie jeszcze od pana na czacie, czy pieczemy na tacce aluminiowej, czy też nie? No generalnie najlepiej jest Krupnioki ja, krupnioki. Jak? bo się mogą jeszcze po prostu łożistać. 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 Nie, krupnioki są robione no, w tych takich cienkich jelitach, I nie? one On jest- pękną one No. na żarze, na ogniu, one po prostu pękną mi się i z tej kichy się wydupcą do No i ognia. fajnie, nie, ale powiem fajnie, bo na tych aluminiowych tackach to nawet się fajnie przypiecze potem, nie? I Tak, to tak, można tak. zeskrobać i to jest na całkiem Ale spoko. jak ktoś coś innego, na przykład jakieś udka, jakaś pierś, wuszty, coś takiego, to jak najmniej używać jakichś dodatków. Po prostu wbić to sobie jak na ognisku na kijek, czy tam na jakiś pręt, czy położyć to na ten, czy położyć to po prostu na tego grilla i niech to się robi bez żadnych tacek. Ale jak właśnie coś takiego, to jak najbardziej jak krupniok. A To tacka właśnie, okej. propos, bo jeżeli grill, bo grill to jest takie chyba amerykańskie słowo bardziej, nie? Grill. Nie, znaczy tam generalnie funkcjonuje słowo Barbecue. No barbecue. dobrze, ale taki grill, no to słuchaj, jeśli jest grill, tak? Mhm. No to jest grillowanie. No tak. A jeśli my w Polsce mamy swój odpowiednik ruszt, to czyli co? Rusztowanie? No właśnie i tutaj jest teraz pytanie, No czy my mamy właśnie. wszystko spolszczyć? Bo jeśli jest na przykład tak zwany, no co tu można powiedzieć, na plaży jest plażing, tak? Plażing, Też leżing, Smashing. smashing właśnie. No i nie będziemy używać tej nazwy takiego znanego piwa też podobno, bo to jest taka, ale no, co tu dużo gadać, moi drodzy. Było o jedzeniu, Było o sporcie, było o sporcie, bieganiu, było o ten. tym, No to można jeszcze co powiedzieć, zagrożenia. no w wakacje, moi drodzy, są też imprezy w miastach często robione, jakieś, nie wiem, czy w większych miastach, wiązane na przykład, nie wiem, czy dni Bytomia były kiedy? Były niedawno, no parę dni temu dosłownie. Są jakieś koncerty, są jakieś takie sprawy. Często, gęsto, moi drodzy, w tych miejscach, kiedy nie ma zajęć szkolnych, czyli w miejscach dom kultury bądź szkoła, to wtedy są jakieś dodatkowe zajęcia, ale to zależy też oczywiście od Urzędu Miasta, czy po prostu od dyrekcji szkoły. I są czasami jakieś dodatkowe kółka, są wakacyjne jakieś na przykład spotkania, tak zwane SKS-y. Nie wiem, czy chodziłeś kiedyś na SKS-y? Tak, tak, tak. Koszykówka była No. tutaj niedaleko mnie w szkole. No były wszystkie sporty, piłka nożna, hokej była siatkówka, no co tam każdy chciał, to było. Co jeszcze można powiedzieć, bo tak typowo o mieście, no to tyle, znaczy no, to można, jak macie pieniądze, to możecie sobie pozwolić na wyjazd poza miasto, możecie zostać w tym mieście i sobie faktycznie coś tam kupić. Na przykład z czym ci się kojarzy taki tradycyjny wakacyjny smak? Jak myślisz sobie wyjazd wakacyjny czy wakacje, to jakieś takie smaki, bo mi się na przykład kojarzy tak, taki zapach gofrów, gdzieś tam się unosi, idziesz sobie gdzieś czy w jakiejś takiej miejscowości wakacyjnej, czy nawet w centrum miasta, bo nawet na Dworcowej, jak sobie idziesz, tam pewnie tak, gofry tak. robią w tych okienkach. I tam na przykład takie gofry i z bitą śmietaną, z owocami, w ogóle są tak zwane królewskie, czyli jeszcze gałki lodów nawet tam Aha. wsadzają. Także takie gofry, lody włoskie. Ostatnio lody włoskie też no, wychodzą z mody, bo są tak zwane te kręciołki, Świderki. świderki. Nie kręciołki, świderki są dosyć popularne. One są fajniejsze, one są chyba bardziej odporne na ten upał, bo one są bardziej zbite. No to mamy gofry, mamy lody, oczywiście kebaba, ale to już jest takie konkretne jedzenie. Co mamy? No, rurki z kremem, tak. No co tam jeszcze takiego? No oczywiście wszechobecne lody, po prostu. Tak. Próba ochłodzenia swojego organizmu.
Ale też, żeby to nie było przesadnie, tak? Bo pamiętajcie o tym, że jak jesteście rozpaleni, to nie ma nic gorszego, jak na przykład wypicie lodowatej wody, a już nie mówię o alkoholu To angina pewna. Angina pewna i bardzo szybkie ochłodzenie organizmu, moi drodzy, może spowodować po prostu złe skutki w waszym zdrowiu. Tak. No i cóż, pamiętajcie o tym, że po wakacjach będzie trzeba to w jakiś sposób po prostu odpokutować, czyli niektóre dziewczyny pójdą po prostu na fitness. Faceci pewnie nie będą nic robić, tak? Bo powiedzą, że facet musi wyglądać, tak? Jak to mówią, więcej miejsca do całowania. Tak, więcej ciała do kochania. Dokładnie, nie? No i tu generalnie będziemy kończyć, bo myślę, że takie... O, smażona rybka, O, to właśnie, to tak, jest to- taki smak smażona To rybka, jak się no. komuś jeszcze szczególnie kojarzą wakacje z morzem, to jak A najbardziej. jeszcze chcę tylko szybko powiedzieć, tak? bo tak jako doświadczona osoba, która bardzo, bardzo dużo razy już była na wakacjach nad morzem, bo tak się składa, że akurat moja rodzina bardzo często, praktycznie z roku na rok jeździła i ja też byłem uczestnikiem tych wyjazdów. Z racji tego, że gdzieś tam taką działkę mieliśmy i też było to taniej, wiadomo, na swoją działkę niż gdzieś tam jakieś kurorty odwiedzać, to powiem wam z doświadczenia, zwracajcie uwagę na wiele rzeczy w smażalniach. To znaczy, ryby często są sprzedawane na wagę. Za 100 gram, przeważnie jest cena za 100 gram. A taką tradycyjną rybą, jaką jest, Mikołaj? Morską? Taką... Panga. No nie panga, inna, taka płaska też. Mówi się tak brzydko, czasami się tak brzydko Że mówi. Na flądra? przykład, no właśnie. Aha. Flądra. I właśnie problemem jest to, że flądry to są bardzo pospolite ryby, bardzo tanie, bo od rybaka bodajże, którego gdzieś tam o 6 rano znajdziecie na brzegu, na plaży, możecie kupić bodajże za 5 zł kilogram świeżej flądry. One są potem sprzedawane czy zostawiane, ponieważ rybacy mają często właśnie swoje smażalnie, tak? No bo wiadomo, żeby zarobić. One je sprzedawają na wagę, ale często zostawiają po prostu głowę. Są to niby wyfiletowane ryby, ale zostawiają głowę, której oczywiście pewnie nie, na pewno nikt nie zje, chyba że jest Berem Grillsem. Często te ryby po prostu nie są obrobione dobrze, mają jakąś skórę, mają nawet jakieś płetwy gdzieś. Nie wiem, czy to wynika z tego, aby po prostu zwiększyć masę tej ryby, aby więcej móc skasować, albo po prostu, żeby było szybciej. One nie są filetowane bardzo dobrze. No i to tak smutno troszkę, tym bardziej, że osoba, która pochodzi z rodziny, gdzie na przykład bardziej woleliśmy sobie kupić świeżą rybę i potem tą rybę samemu przyrządzić, no to tak smutno trochę patrzeć, jak przyjeżdżają osoby i jedzą te ryby z tymi głowami. No to jest smutne, naprawdę. Ale polecam wam, moi drodzy, jak będziecie nad morzem, musicie koniecznie spróbować wędzone rybki, oczywiście świeżą makrelę, świeżego łososia, ryba maślana, ale moi drodzy, ja chcę wam powiedzieć jeszcze o rybie maślanej, ponieważ jest bardzo smaczna. Czy ty jadłeś kiedyś, Mikołaj? Nie jadłem nigdy maślanej. Ryba maślana to jest ryba, masło to z czym ci się kojarzy? Z jakimś kolorem, tak? Żółtym. No żółty. No to ryba maślana jest właśnie żółta. Ona po uwędzeniu ona jest żółta i ona jest bardzo tłusta. Ona jest bardzo tłusta, a w tej rybie jest bardzo dużo tłuszczu, który jest niezdrowy. To jest tłuszcz, bodajże tam jest związany z jakimś cholesterolem i tak dalej. Tam jest podobno jakiś tłuszcz czy kwas, który jest bardzo niezdrowy w dużych ilościach i ryba maślana jest bardzo dobrą rybą wędzoną. Tylko problemem jest to, że ja w sumie też się dowiedziałem, że ta ryba w większych ilościach niż, i teraz nie chcę powiedzieć, czy to jest 100, 200, pół kilo, wiesz o co chodzi, nie? Że jest szkodliwa. Nie wiem, że jest szkodliwa, ponieważ zbyt duża ilość tego tłuszczu czy kwasu, ona jest po prostu szkodliwa. Niektóre osoby miały mdłości, wymioty, a nawet jakieś skrajne przypadki, gdzie mdlały i bardzo źle się czuły. I to są rzeczy, o których ludzie nie wiedzą, naprawdę. I ja też nie wiedziałem. Tylko faktycznie był jakiś przypadek, że ktoś po prostu zjadł dużo tej ryby, ponieważ ją po prostu uwielbiał, bo ona jest dobra. Ona jest droga, ale jest dobra. I ktoś sobie dużo tej ryby zjadł i w końcu wyszły takie niedogodności, na jakie wyszły. Także jeśli jecie rybki nad morzem, to jak najbardziej smacznego, tylko zwracajcie uwagę, może warto podejrzeć, zanim wybierzecie lokal, sprawdźcie u kogoś tak dyskretnie na talerzu, jak wygląda potrawa.
czy te ryby są tam fajnie serwowane. Także jeśli ktoś będzie, to jak najbardziej smacznego. No, tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję ci, Dawidzie. Nie wiedziałem, że jesteś takim rybnym specjalistą. No, taki troszkę. Chyba się urodziłeś w złym miejscu, powinieneś być gdzieś z rejonów morskich zamiast sidrów, no ale cóż zrobić, jak to mówią. Także no, myślę, że generalnie te takie najważniejsze rzeczy, jakieś protipy od nas, może podstawowe, ale właśnie jakże takie istotne i często pomijane i nierespektowane przypomnieliśmy i myślę, że kierowanie się tymi wskazówkami czy jakimiś poradami ułatwi właśnie przeżycie jakieś skuteczne tych wakacji z perspektywy człowieka właśnie z miasta. Także dziękuję ci bardzo, Dawidzie, za poruszenie tutaj tego tematu. Ja też ci dziękuję, było bardzo fajnie i siedzieliśmy chyba bardzo długo tutaj. A właśnie, ten materiał, jeśli teraz osoby, które dotrwały na YouTubie, pamiętajcie o tym, dajcie znać, jeśli do tego momentu dotrwaliście, dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało i dajcie może pomysł na następne podcasty, to by Właśnie. było ważne. Jeśli ktoś już jakiś pomysł dał, to możecie lajkować jego komentarz i wtedy może ten najbardziej lajkowany komentarz wtedy będziemy rozpatrywali, co? Tak, to jest bardzo dobry pomysł właśnie. No, także zobaczymy, bo po prostu może ludzie, wiadomo, ja liczę, że to nie będzie miało zbyt dużo wyświetleń, ale liczy się to, że faktycznie będzie to miało mniej wyświetleń, ale będzie większa aktywność, że ludzie będą faktycznie tego chcieli słuchać i będą mogli uczestniczyć tutaj w dyskusji. Tak, także właśnie ciekaw jesteśmy waszych pomysłów, dzielcie się z nami i cóż można powiedzieć, dobrych wakacji. Dobrych wakacji, trzymajcie się i rozsądnych wakacji.